Lugabos mga tugang. Yaon na po kita sa ika-17 Domingo nin taon. An sa tuya pong tema, ang tunay na kayamanan. Ang selebrasyon niya to kanyo kanistiya ngunya na Domingo, nangangapudan sa satuya gabos, na pakusugon ang satuyang relasyon nin pagkamuot sa Dios sa simbahan asin sa kapwa.
Ang relasyon niyato na may elemento kan tunay na pagkamuot asin kabanalan. Iyo ang tunay na kayamanan buhay na dapat niyatong pangatamanan. Ibamibi niyato sa liturhiya na sa tuyang ipagsaselebrar na magdanay ang kahadayaan ng Diyos ang tunay na kayamanan sa satuyang puso. Mga kaibahan tapos sa pagselebrar kan banal na misa iyo sa Reverendo Padre Dan Tuason. Matindog na po ang gabos para sa pagpoon. Gusasin magtiripon, banal na banwaan ng Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsambasin mag-umaw sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. An kaguranan mapasaindo. Hasin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untahan sa magsalan, tangani magkanig kita magdulot, ka mga banal misteryo. Mga di kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibasin, sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadyo ako kay Santa Maria, dahil na Birhen, sa gabos ng Ilasing Santos, asin sa indo matugang, na ako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Mahirap malugod sa tuan Diyos sa makakamhan, asin pagkapatwada, as na magsalan, darong kita sa buhay na nga sagkoran. Amen. Kaguranan, mahera ka. Kaguranan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kaguranan, mahera ka. Kaguranan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tawong marahayan buot. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika,
sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos adeng langit non, Diyos amang makakamhan. Kaguranan aking buktong Heso Kristo, kaguranan na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansa mong pagkimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw. Heso Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mami kita, eduk ang payo. O Diyos, para surog ka mga nagsarig sa imo, kung mayo ka, mayong pusog, mayong banal, padakula sa mo ang sa imong pagkaharap, tanganing huli, tay ka ang nagsakop ika, ang nagmumunda, ang mga karahayan na minalipas, gamiton ming gayo ngunyan, tangang mga bagay na nagdadanay sa mo, ng matungkusan. Huli ka si Kristong, kaguranan niya mo sa imang aki, na kaibamong nabubay sa naghahade. Kasarok ang Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahon ng mga panahon. Amen. Matukaw po. Ang bendisyon ng Diyos, mapapasatuya, kung ginagamit niya to ang kadunongan para sa pag-utob kan sa iyang kabotan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hadet. Duman sa Gideon, ang kagurangnan nagpahiling ki Solomon sa pangaturugan sarong banggi. Asin ang Diyos nagsabi, "Hagadas ako ang gusto mo." Asin si Solomon nagsabi, "O kagurangnan sa kong Diyos, ining sa imong surugoon, ginibo mong hade na nakasalihid ki David na sa kong ama. Minsan nga ni aki ipa, day ko aram kung sain malaog. An sa imong surugoon nasa tahaw nin banwaan na sa imong pinili. Sarong dakulang banwaan, na dai mabibilang kun pagtiripunon. Tauan sa imong surugoon ang pakasabot sa pagpamahala kaining sa imong dakulang banwaan. Tanganing maaraman ko kun arin an marahay asin maraot. Si Isay an makakapamahala kaining sa imong dakulang banwaan. Ikinaugmanin kagurangnan na ini an hinagad ni Solomon. Kaya ang Diyos nagsabi sa iya, "Huli ta ini an hinagad mo, asin da imo hinagad an halawig na buhay, o an kayamanan o an buhay nin sa imong mga kaiwal, kundi hinagad mo para sa imo, an pakasabot kung arin an marahay na dapat gibuhon. Oya, ngunyan itinatao ko sa imo, susug sa imong tataramon. Uya, itinatao ko sa imo ang sarong madunong asin malinaw na isip. Tanganing mayo nin makaarog sa imo, puon ka itong panahon,
asin sagod paman. Tataramon kang kagurangnan, Salamat sa Dios. kagurangnan namumutan ko ang sa imong mga tugon. Kagurangnan, namumutan ko ang sa imong mga tugon. Ang kagurangnan iyo ang sakuyang kahirasaan. Minapangako akong maguotob kan sa imong tataramon. Ang tugon nagikan sa imo, pinagmarhay ko pa. Kesa rinibong bulawan, asin plata. Kagurangnan, namumutan ko ang sa imong mga tugon. Ang sa imong pagkaherak, andam sa pagrangas ako. Siring sa itinuga mo sa imong surugoon. Mapasakuya ang sa imong pagkaherak. Nganing ako mabuhay. Ang sa imong tugon, iyo ang sakuyang kaugmahan. Kagurangnan, namumutan ko ang sa imong mga tugon. Kaya namumutan ko ang sa imong mga tugon. Orog kay sa bulawan. Minsan ini tunay na bulawan. Kaya ako naglalakaw, susog sa imong tugon. Naglikay ako sa mga maraot na dalan. Kagurangnan, namumutan ko ang sa imong mga tugon. An ikaduwang babasahon, nagpapahayag sa tuya, na ang mga namumutan na akin in Diyos, inaapodan sa kabanalan, asin pinagmumuraway. Hinanyugon po niya ito ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Aram niya to na ang gabos na bagay, nakakatabang sa karahayan sa mga namumuot sa Diyos, sa mga inaapod susog sa iyang katuyuhan. An sa iyang mga pinili, itinilaan niyang makabaing sa ladawan nin sa iyang aki. Tanganing ini maging panganay nindakol na magturugang. Asinan sa iyang mga itinalaan, sa iya man na inapod, sa iya man na pinabanal, asinan sa iyang pinabanal, sa iya man pinagmuraway. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrokyaw kan marhay na bareta. Alleluia, Alleluia. Ang kaguranan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus sa giraray nagtugdo sa paging parabola. Ang kadaan ni langit nakakabaing sa yaman na natatago sa uma. Nakua nin sarong tawo asin tinago giraray. Asin sa kugmahan niya pinabakal ang gabos na sadiri. Dangan binakal an uma. Siriman, ang kadaan ni langit nakakabaing sa komersyante na naghanap ng perlas. Nakakua nin sarong perlas na langkaw ang halaga. Ipinabakal ang gabos niyang sadiri, asim binakal ang perlas. Maray na bareta nin sa tong kaguranan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po. Ikatulong Domingo na kita ngunyan ng Ebanghelyo
mga parabola ni Kristo. Ang parabola, ang apod sa English kang parables. Parables are comparisons by means of story. No? O, ginagamit ni Kristo ang mga parabola sa pagtugdo kung ano ang kadiang kang langit. Ano yan? O makitang imahinasyon, makitang pagkaaram kang kadiang kang langit. Si Kristo nahali sa langit, siya nagtutugdo sa tuya ano ang langit. Ha? Ano yung inapod niyang kadiang kan Diyos, kadiang kang langit. No? O kaya nagamit siya mga panghalimbawa, comparisons. Ha? Araw kang ikatulong Domingo na kalihis, sabi ni Kristo, ang kadiang kang langit, araw kang para sabag. Nagsabag ng mga banhi. Ang pagtalubo ka mga banhi, depende o sa klase ng mga daga, types of soil. Nagsisimbolismo, kang puso kang tao. O mabubong ayan dakol, kung inaako kang tao, pinapalagang kang tao, no? Ang tatiramong kang Diyos, ginagamit kang tao sa aral niyang pagkabuhay. Kang nakaaging Domingo naman, kadisayas na Domingo, parabola naman, kan banhi, o bani sa giraray na tinanom kang parauma, no? Na apisar maray ang bani pigtanom niya, paghali kan pagkabanggi, nagsabag nin maraot na banhi, upi-upi, weeds, itong kalaban niya, no? Dangan, o pinabayaan, kang sa diri, no? O simbolismo yan, ikaw ang karatan sa kinakban, gibo yan, hali yan sa demonyo. Ang demonyo, ang misyon kan demonyo, isuway ang tao sa mahal na Diyos. Rauton ang plano kan Diyos, magay na plano kan Diyos para sa tao. Ngunyan naman, parabola ini, sa giraray, pagtugdo sa tuya kan Diyos, kadiang kang langit. Ano ang kadiang kang langit? Sabi ni Kristo, garo yan, yaman, ang natago sa uma, sa daga, na nakuha kang para arado, no? Kanakua, pinabakal kan para uma, ang gabos sa diri niya, mabakal si uma, ang sa diri niya, so kayamanan. Dangan naman, sabi ni Kristo, ang kadiang kang langit, garo, pinakamagwe na perlas, napighanap ka sa sarong komersyante. Kampano ni Kristo, ang perlas, malagang maray. Bako siya ng kantidad kay malaga kung magayunon. Para sa mga Hudiyo ka mga panahon ni Kristo, pinakamagayon sa kinakban ang perlas. Ha? O kaya, si komersyante nakakuha kang pinakamagayon ng perlas, pinabakal ang sadiri, pinabakal ang gabos, nasara sadiri, asin binakal ang perlas. Rukian sabi ni Kristo, ang kadiang kang langit, pinakamalaga sa buhay kang tao, mayo nang magkakapareyo na bagay sa kinakban sa buhay ta, ang kadiang kang langit, pinakamagayon, pinakamalaga. No? O kaya, sabi ni Kristo, kung iyan, kukumpara ang kadiang kang langit sa mga bagay na kinakbanon, kayamanan, perlas, mga sarasadirita, mayo yan, komparasyon, mayong halaga, ang gabos na bagay, kumpara mo sa kadiang kang langit. Ha? O kaya, siling duman sa parabola, tinatangro sa tuan ni Kristo ang kadiang kang langit, na pinakamalaga dapat sa buhay ta, pinakamagayon sa buhay ta. No? Paano niya ito inamakamtan? Kay Puhan, arog duman sa parabola, kay Puhan taman, itao ang gapos na nyaon sa tuya, nga limakamtantaan kadiang kang langit. Ha? Kay Puhan ang sacrifice, kay Puhan ang commitment, ha? Makamtan ang kadiang kang langit. Ha? O kaya, ano man, o aral daw, pigtatangruan kita kan Diyos kang kadiang kang langit. Ha? Ang langit, minapuon sa kinakban. Ha? Kung anong klaseng buhay ta sa kinakban, yan ang maptanyato pag dumanta sa kaduhang buhay. Pag presentar ta kan tuyang buhay, makalog sa langit. Ha? Sa kadiang kang Diyos. Ha? Ano pigagad sa tuya ng mga
i-give up ta, isakripisyo ta, commitment ta. No? Ano ang langit? Ang langit, yan kadiang kan Diyos. Ang langit, iyon kung saan ang Diyos. Sabi nga ni Kristo, ang langit, sa langit dakot ang kwarto. Sa English, sabi ni Kristo, in my Father's house, there are many mansions, o mansion pati, bako sa ng condominium, bako sa ng apartment, mansion, pambirang istaran sa langit. Ano? Okay po ang sakripisyo, kaya po ang commitment, kaya po ang pag-give up ta. Kan mga bagay, na pwede siya makaulang sa tuya. Ando man sa langit, nyaon ang Diyos. Ano ang Diyos? Say ang Diyos. Ang Diyos, sabi ni San Juan, pagkamuot. Anong pagkamot? Sabi man ni San Pablo, love is kind, love is patient, love is forgiving. Harog da kayan, ang Diyos. Ang Diyos baga, siring kayan. Mapagpasensya, pigtitios kita, mga parakasala kita, sige sanang, tao sa itong oportunidad. Kuminsan, haros naghuna kita, mayo na ang Diyos, pinapabayaan na kan Diyos ang kinakban. Tapi may mga maraot na tao, narulugod sinda nagadi-hadi sa kinakban. Pero sinda lugod ang komportable sa buhay ta sa kinakban. Lagad, ang Diyos kaya, yan, mapagpasensya, mapagpatawad, mamumuton. Tinatawang kadako na oportunidad ang tao, o kay mga makasalan, mga maraot, magbago sinda, magdangog kang pangapudang kan Diyos sa inda, magsulsol, magbalik sa mahal ni Diyos. Kung ang langit, kung saan ang Diyos, yaon dyan ang Diyos pagkamuot, gusto tayong makaduman sa langit, ano mga nyaon sa tuya dapat, ano man ang i-give up niya to, mga excess baggage, mga kagabatan, takulangan ta paglog sa langit. Kung ang kaipuan ta pagkamuot, magpuunig din sa kinakban. Ano nakakulang kasi itong pagkamuot? Sa kapwa, sa Diyos. Siguro ang i-give up niya to, ang mga maraotang ugali, mga maraotang gawi. Kung sabi ni San Pablo, pagkamuot, mapagpasensya, haliunta ang pagparaanggot, haliunta pagiging maisog, magikitang mapagpatawad, mapagpasensya nga ni sa tuyang kapwa, na pailing niya itong sa pagkamuot sa kapwa, tapinapalaganta sinda. Araw nindo mga magurang, kamong mga magurang, namumot ka man sa mga aki nindo. Kaya ginigibon nindo ang gabos, nagsakripisyo, nagpipinitensya, nagtatrabaho. Aning, makakua, kan mga itataon nindo sa mga aki nindo. Tayang kaugma nindo, mapakaray nindo, mapakontento nindo, masangkapan nindo, ang sa inyong pamilya, o rin sa mga aki nindo. Araw kayo ang tunay na pagkamuot, kung sa mga nobyo-nobyo ang pig-interview, igwa kong pig-interview sa rong nobyo, gusto ka na magpakasal. Gusto ko na Father, igwa na sa kong magluluto, maglalaba, mag-asikaso sa kuya. Sabi ko, bako yan. Hindi mo kipon agom, kipon mo katabang. Bako yan araw pag-aagom. Ang pag-aagom, maagom ka, tanamumutan man sa imong agom. Anong pagkamuot? Ang pagkamot, ginigibo ang gabos. Gigibon ang gabos, itatong gabos sa namumutan. Nga ni mapaugma, mapakarahay, mapakontento ang sa imong namumutan. Di bali kung mayo ka, mga magurang, di bali masindakan kay poninda, basta masang ka paninda, matawan ninda ang sa indang mga aki kang sa indang kinakaipuhan. Kaya ayan, buot niya itong makamtan ang kang langit, nagpupunig din sa kinakban, talion ta, ang nakakaulang ka yan. Ano nakakalang sa pagkamuot, yan, pagiging maangguton, o pagiging mga maraot na ugali, pagkapaslo, sa mga bagay, gusto mo sana, ikasana, no? O pagkadayupot sa mga maraot na bisyo,
o pagkaigon maraot mga relasyon. Yan. O kaya, aktualmente pala, ang Diyos, bakong gayo, gagad ipanaot ang mga kayamanan ta. No? Gamiton ta, imbis kayong kayamanan ta, sa diri ta, pagtabang, paghiras, pagibo, ning acts of charity, acts of service sa kapwa ta. Asin sabi ni Kristo, considering ka yan, o iyan magiging pasos nindo sa paglawag sa langit. Iyan ang mababalo nindo na makapalog sa indo sa langit. O kaya, gadon ta sa Diyos na kita lagod. Habang buhay pa kita, habang may oportunidad pa kita, habang may panahon pa kita, alion si mga karakter niyato, magikitang mapagpatawad, magikitang may rakon, magikitang understanding sa kapwa, mabuot, mapaglingkod. Dangan ka yan, nagigibon ta yan, ta gusto tang makulog sa langit. Mahalaga sa tuya ang langit, mahalaga sa tuang kadiang kan Diyos, magpumpadigdi sa kinaban. Tindog na kita. Ito na awito nagtutubod ako. Tutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Hablalang kan langit asin daga, asin ki Heso Kristo, aking bugtong niya. Kaguranan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin inunubong. Huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin lamang, sa buhay na daing. Amen. Nagtutubod ng langit na Ama na sa iyang kadunungan, wawaras para sa satong mga pangipo, magdulot kita sa iya sa pagpamibi na pano ng pagsarip, ang simbag niyato, kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan kadunongan kang ebanghelyo, asin maging masigasig sa paghulit kan tataramo ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga material na balaog, gamiton niya to sa tama para sa tong karahayan,
asin likayan nyato na maging mga bihag kan kasugapaan, pagka makasadiri, asin paglapag sa kayamanan. Ipamibi nyato sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, asin mga naghahanap kan katotoohan. Magtalubo aroal daw sa pagpahalagakan pagtubod ki Kristo bilang perlas na orog kamahal sa gabos. Ipamibi nyato sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing panoon kan Dios nin pagkamuot asin pagmakulog ang mga puso kan mga nagaataman sa mga naghihelang sa satong komunidad. Ipamibi nyato sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, magkamit kan kapahingaloan na ding kasagkoran sa langit. Ipamibi nyato sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, burabod kang gabos na karahayan. Tabang kaming gamiton sa tamaan sa imong mga balaog, asi magagaya sa yaman nin sa imong pagkamuot. O kay Kristo sa mong kaguranan. Amen. Matukaw po. Matinog po. Magpamibi kamatugang, tangan sa ko sinsunong atang, magkanigo ako ng Diyos amang makakamhan. Ako manlugod yung nagurangnanan atang sa iyong mga kamot, para sa kamawan na sinkabarawan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan namimibi kami, ako ang mga atang nalidulot mi, alis sa imong pagkamatinao. Tangang ang mga orog kabanal na misteryong ini, sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamibuhay ngunyan, asi magdaras mga kaugmana dahing asagkoran, huli kay Kristo sa mong kaguranan. Amen. Ang kaguranan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso, Initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa Diyos sa tuyang kaguranan. Maninigo asin dapat. Totong maninigo asin dapat matana sa nakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imong kaguranan, Banal na Ama, Diyos na makakamana dahing asagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kang kinaban, sinusay mo mga paliutlot ng mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin pinasakop sa iya ang gabos ng angalasan ka mga bagay.
Nganing siring sa mamahala, maging kaguranan kang gabos mong linalang, asin sa tubang kandarakol among gibo, padagos ang mag-umaw sa imo, huli kay Kristo na sa mong kaguranan. Kikiba ang gabos na angeles kami nag-umaw sa imo, na kurahaw sa magayang selebrasyon. Banal, banal, banal ang kagurahanan, Diyos ning mga hukbo. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, haladan an minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kaguranan, kanagadaan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya inmaatang naming ibig kami, pabanala ka ng bon kan sa Espiritu, tanganin para sa maging hawak at sinugo, kan sa mong kaguranan na si Kristo. Kansya, sa rugar niyang buot, pinasaliban sagod sa pasyon, nagkwa siya ni tinapay, asin pagpasalamat, binak ini. Asin tinaos ng disipulos ng sabi, mag-ako ka mo gabos, magakan ka ini, tinas ko yang hawak, na idodolot para sa indo. Siriman pakapamanggi, pagkanyamaning kalis, indirari pagpasalamat sa imo, itinaos mga disipulos ng sabi, mag-ako kamo gabos, mag-inom ka ini, tening kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asinday na natipan na papabuloson para singasin para sa dakol, sa pagpatawad ka magsalan. Ini, pag-ibon nindo sa pagromdom sako. Misteryo ng pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurahanan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikamagdatong. Kaya kami nagraramdam kan sayang pagkagadan, asin pagkabaliwat, nagdudulot si mga kaguranan kan tinapay ng buhay, sin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimara kami nag-arang na kami napapakinabang kan hawak asin ugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo. Ganon da makaguranan ang siyang simbahan na nakalakop sa bilan kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay ba kan sa mga papa si Francisco, asin kan sa mga obispo, si Rolando, asin kang gabos na klero, si Riman. Ganon da sa imong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kapag kabaliwat asin ang gabos magadan. Dangan ako sinda sa liwanag kan sa malalawgon. Kaya kami gabos na mimibi kami. Tanganin kay Bani Santa Maria, binina kan Diyos, kay Bani San Jose sing esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos santos na kitupa, na pagaya sa imo, magkani gumaging kiras, kumbuhay na dengan sagkoran, mag-umaw, asin magpamurawi sa imo siriman, uli sakit mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos mamakakamhan,
sa pagkasuro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarwayan, sa gabos na kapanahon ng mga panahon. Amen. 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 Sa tong magmang awiton, matataramon, itinugdos tinugon sa to, nin sa tong kaguranan. Aman niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa aru-aldaw, itao mo sa muya-ngunyan. Asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agaw kami sa gabos na maraot, namimibi kami kaguranan, orasan sa mandaw niya mo ang katuninungan, tanganin kami natabangan kan simang pagkahirap, maging danit ilingkas sa kasalan, asimalingtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami naghalat, kan magmang paglao masin pagdatong kan simang paliligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristo ang kaguranan, ika na nagsabi sa inyong mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa indo. Ang sakong katuninungan, itinato ko sa indo. Hare paghilngan sa mga kasalan, kung pagtubod kan sa inyong simbahan. As mapagkanigua, nasa mapatuninong sa magkabaranyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubay sa naghade, sa kapanahon ng mga panahon. Amen. Ang katuninungan nitong kaguranan dahil na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatan kita kan tanda ng katuninungan. Katuninungan sa Peace be with inyo, you. boss. Cordero kang Diyos na nagpaparang kan mga
kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan tinaban. Tawi kami, nin katuninongan. Uya an kodero kan Diyos, uyang papara ka makasalang kang kinaban, paladan mga inapod sa pamagikining kodero. Kagurangan, makakong maninigo, na kamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mahaumayan.
Mamibi kita, idok ang payo. Kaguranan na kinabang kami, kan Diyos noon na sakramento. Andanay na pagrumdom, kampasyon, kan simang aki. Warasan na mimibi kami, tangani ining atang na siya man sana ang nagtao sa mo, sa di masabing pagkamuot, magdara sa mong kaligtasan. Siya na nabubay sa naghahade, sa kapanunan, ka mga panahon. Amen. Matukaw po muna. Note, sa mga gustong maglaog bilang miyembro kan Divino Rostro Association o Divostra, lalaki o babae, edad 18 anyos pataas, magkakaigwa po ng information sa maabot na August 11, Biyernes, sa oras na alas 8:30 hasta alas 11:30 nin aga sa Parish Hall. Mawat kan simbahan na padagos na palakupon, asin pararoon pa, ang pakasabot sa kahulugan asin halaga, kan debosyon sa mahal na lawog ni Jesus, na para sa tong mga Bicolano, parte kan sa tong debosyon sa mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Ikadua, in relasyon sa pagselebra niya to kan Peña Francia Fiesta ngunya na taon, September 8, iyo ang kapiestahan kan Divino Rostro asin traslasyon procession, asin September 17, iyo man ang kapiestahan ni Inang Peña Francia. Bot niya mo na ipaisi na ang surat sa mga gusto na magdulot in pamisa, asin magtao para sa burak ni ina, makukuha sa atubangan kan simbahan, asin opisina kan parokya. Ikatulo, financial report. Collections for the week from July 17 to 23, 2023. Cash receipts. Daily collections, 15,015 pesos. Sunday collections, 33,852 pesos. Collection boxes, 7,233 pesos. Total collections for the week, 56,100 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Mr. and Mrs. Danilo Agripino Hernandez and family, Teresita G. Bartilet, Mr. and Mrs. Tan, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po from our parish priest, Reverend Father Felipe Bicol Vera III. Matindog na po ang gabos. An kaguranan mapasendo, Asin sa imong espiritu. binisyonan kamo kan Diyos pakamhan, an Ama, asin an Aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa magdani kita sa katinunan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Sa tumpakan sa malayna. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, se siente la reina de nuestra región. Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, se siente la reina de nuestra región. Viva el Divino Rostro! Viva! Sa tumano pa kanstong kaguranan. Diyos marin po sa gabos. Diyos maray naga po, Father.